A gyda fi heddiw mae hynny hamblu ac hefyd Gemma Nurse y rheolwr a rhiannu. Os yw'n iawn gyda phawb, da ni am recordio sesiwn yma fel bod e ar gael ar ein gwefan unwaith i'r digwyddiad briffio ddod i ben. Os yw'n well gennych chi beidio cael eich recordio, falle bydd yn well i chi gadael y cyfarfod a gwylio recordiad pan bydd hwnna ar gael ar yn safle we. Okay. So, heddiw byddwn ni'n rhoi trosolwg cyflym i chi o rhaglen a broses ymgeisio, ac yna'n rhoi cyfle i chi ofyn cwestiynau ar y diwedd. Ond yn y cyfamser, mae croeso i chi hefyd bostio unrhyw gwestiynau yn y sgwrs a byddwn ni'n ateb y rhai naill ai yn y sgwrs neu yn ystod yr adran cwestiynau ac ateb nhw ar y diwedd. A hefyd, os allwch chi diffodd off eich meicroffon yn ystod y cyflwyniad, jyst fel bod yna ddim sŵn yn y cefndir. Okay, next slide, honey. Sori, un eiliad. Yeah. Right. Gario ymlaen siarad, mae rhaglen Camau Cynaliadwy Cymru wedi cael ei hariannu trwy'r cynllun cyfrifon segur. Mae banciau a chymdeithasau adeiladu'n rhoi arian o gyfrifon nad ydynt wedi eu cyffwrdd am amser hir, cyfrifon segur yw'r rhain, yna mae defnydd da'n cael ei wneud o'r arian yna, ac yng Nghymru mae just dros 16 miliwn wedi cael ei ddyfarnu i ni rhoi allan fel grantiau yn y rhaglen hon. Bydd y cyllid yn canolbwyntio ar ddau faes allweddol, helpu rhagor o bobl i ymateb i'r argyfwng hinsawdd, ac yn ystod cam diweddarach cefnogi pobl ifanc gyda'i datblygiad neu eu hunan trwy economi wyrdd. Mae gan Camau Cynaliadwy Cymru 4 elfen, a ydych chi yma heddiw i glywed am y grantiau gweithredu hinsawdd. I rhoi rhywfaint o gyd-destun yr elfennau eraill, yn gynharach eleni, wnaethon ni wahodd ceisiadau grant ar gyfer y gwasanaeth mentora, a dyn ni wrthi ar hyn o bryd yn asesu ceisiadau o dan yr elfen yna. Bydd rhaglen grant arall yn eistedd ar y cyd a gwasanaeth mentora, gan alluogi'r grwpiau hynny sy'n derbyn cymorth mentora i ymgeisio ymhyd at 15,000 fesul grŵp. Ac yna blwyddyn nesaf, byddwn ni hefyd yn cyhoeddi elfen arall a fydd yn ymwneud â phobl ifanc a datblygiad eu hunan trwy'r economi werth. Felly, nôl i Camau Cynaliadwy Cymru grantiau gweithredu, wnaethon ni lansio rhaglen hon yr ydych chi wedi dod yma i glywed amdani heddiw ar 17 o Fai gyda chyllideb o 3 miliwn. Uchafswm maint y grant fydd 350,000 i brosiectau sy'n cael eu cynnal hyd at 5 mlynedd. A'r bwriad yw i bydd y rhaglen hon yn ariannu syniadau mwy sylweddol sy'n barod i ddechrau yn y Gwanwyn yn 2023. Mae'r rhaglen yn rhoi cyfle i sefydliadau mwy profiadol i weithio a chynulleidfa newydd, rhywbeth aglwsom oedd yn dyhead ac yn rhwystredig pan wnaethon nhw ymgysylltu â'r rhanddeiliad amgylcheddol y llynedd. Sleid nesaf hynny. Mae'r ffordd rydych chi'n ymateb i'r blaenioraethau yn allweddol i gais llwyddiannus. Dylai canlyniadau eich prosiect fynd i'r hafael a tair blaenoriaeth rhaglen y byd byddaf yn ei trafod nesaf. Ein blaenoriaeth rhaglen gyntaf yw cefnogi rhagor o bobl i weithredu yn erbyn newid hinsawdd, trwy alluogi cymunedau yng Ngwynedd nad ydynt fel yng Nghymru nad ydynt fel arfer yn ymgysylltu â newid hinsawdd i helpu mynd i'r hafael ar argyfwng hinsawdd ac ysbrydoli eraill. Hoffem ariannu prosiectau sy'n gynhwysol ac yn ymgysylltu pobl o gefndiroedd amrywiol a gweithredu hinsawdd. Bydd ceisiadau cryf yn cefnogi grwpiau o bobl sy'n byw yn yr un lle neu sydd â rhywbeth mewn cyffredin fel oedran, crefydd, anabledd, incwm neu rhywedd. Hoffem cefnogi cymunedau trefol a gwledig yng Nghymru. Yn benodol, rydym yn cefnogi pobl ac incwm isel neu rhai hynny sydd â llai o allu i ymateb i newid hinsawdd. Hoffem hefyd ariannu syniadau a ddatblygwyd gyda phobl yn y gymuned, yn seiliedig ar hyn sy'n bwysig iddynt.
Dylai prosiectau gymell bobl i weithredu'n ymarferol, nid codi eu hymwybyddiaeth yn unig, a gall hyn gynnwys datblygu sgiliau. Ein ail flaenoriaeth yw lleihau ein heffaith ar yr ymgylchedd. Trwy rymuso gweithgareddau cymunedol i leihau allyriadau carbon a hyrwyddo dyfodol cynaliadwy carbon isel i Gymru. Hoffem ariannu prosiectau sy'n ysbrydoli pobl i newid y ffordd mae nhw'n ymddwyn â chael effaith ystyrlon a pharhaol ar leihau allyriadau carbon yn eu cymuned. Enghraifft gallai prosiectau ymwneud â bwyd, trafnidiaeth, ynni neu wastraff a defnydd. Dylai syniadau ganolbwyntio ar annog newidiadau yn y ffordd mae pobl yn ymddwyn a fydd yn para. Gallwn ariannu gwasanaethau cymunedol yn ogystal â datblygu cyfleusterau i helpu hwyluso hyn. Rydym yn cynabod bod hyn yn galluogi ceisiadau gan nifer o wahanol brosiectau, a rydym wedi fframio rhaglen fel hyn oherwydd dangosodd ein gwaith ymgysylltu gyda dros 150 o bobl, y byddai'n doeth i osgoi themau a galluogi cymunedau i gael y hyblygrwydd i wneud yr hyn sy'n bwysig iddynt. Does dim gennym hoff fath o prosiect, mae mwy o diddordeb gennym yn yr effaith y bydd y prosiect yn ei cael. Boed yw hynny nifer o bobl sydd ynghlwm y newid mewn ymddygiad neu'r lleihad mewn allyriadau carbon enghraifft. Ein blaenoriaeth terfynol yw rhannu'r hyn y rydych wedi dysgu ag eraill. Trwy ddangos tystiolaeth o effaith a rhannu'r hyn y mae grŵp yn ei ddysgu am sut i leihau allyriadau carbon ac ymgysylltu cymunedau a gweithredu hinsawdd. Byddwn ni'n edrych i ariannu sefydliadau sydd eisiau dysgu ac yn bwriadu rhannu'r hyn y maen nhw'n ei ddysgu a grwpiau tebyg. Yn benodol, rydym eisiau grwpiau rhannu profiadau am gyrraedd pobl newydd, cymell newid ymddygiad a mesur allyriadau carbon. Byddwn ni'n rhannu canllawiau i helpu â hyn a bydd hyn yn barod mewn pryd i gefnogi grwpiau cyn dechrau prosiectau. Mae hefyd gennym ganllawiau pellach ar osod canlyniadau a dangosyddion sydd wedi cynnwys yn y cais hwn, a nhw'n ei rhannu'r dolenni i'r canllawiau yn y sgwrs nes ymlaen. Slaid nesaf. Rydyn ni'n chwilio i ariannu rhwng 10 ac 20 o brosiectau cymunedol yn dibynnu ar ceisiadau dyn ni'n ei ddebyn. Ac ni'n disgwyl nifer uchel o geisiadau sy'n golygu y bydd penderfyniadau anodd i'w wneud am hyn y byddwn yn gallu ariannu. Felly hoffem i'r grantiau annog cymunedau amrywiol i ymgysylltu a newid hinsawdd. Yn fwriadol, dydyn nhw ddim wedi bod yn gyfarwyddol o ran rhoi rhestr o mathau o gymunedau oherwydd nid ydym am gyfyngu ar eich meddwl ac ymgysylltiad. Dylai ymgysylltu â chymunedau bob amser ddigwydd mewn ffyrdd sy'n bwysig i'r cymunedau hynny ac sy'n cael effaith barhaol ar y ffordd mae pobl yn ymddwyn. I ni disgwyl ariannu amrywiaeth o grwpiau ledled Cymru. Dylai prif ffocws eich prosiect fod ar ymgysylltu â newid hinsawdd. Ni fyddwn ni'n cynnig grantiau brosiectau sy'n canolbwyntio ar natur neu les, oherwydd mae yna llwybrau ariannu eraill ar gyfer mathau hyn o brosiectau. Hynny, hoffwn wybod am fuddion eraill eich prosiect. Gallai'r rhain gynnwys gwella lles pobl, gwella perthnasoedd rhwng bobl a sefydliadau, neu wella bioamrywiaeth, ond ni ddylai'r rhain fod yn brif ffocws yn eich cais. Rydym ni'n cydnabod bod natur a chadwraeth yn feysydd pwysig a bod bioamrywiaeth yn gostwng. Felly, na fyddwn ni'n ariannu ceisiadau os dyma yw'r ffocws allweddol, byddwn ni'n ystyried ceisiadau sy'n diogelu a chefnogi natur a bioamrywiaeth, yn enwedig pan fydd datrysiadau natur yn sequestru carbon ac yn lleihau effeithiau newid hinsawdd, fel darparu cysgod neu lleihau llifogydd. Hoffem i brosiectau feddwl am yr effaith y bydd ei gweithgareddau'n cael ar natur, a lle bod yn bosib, cyfyngu ar unrhyw weithgarwch niweidiol. Hoffwn ariannu prosiectau sy'n ategu'r hyn sy'n digwydd yn barod o amgylch gweithredu hinsawdd. Ac mae hyn yn hollbwysig. Mae llawer o bethau'n digwydd ac mae gan gyrff statudol gyfrifoldeb enwedig. Ac mae gan sefydliadau eraill fentrau hefyd. Felly achwiliwch i hyn a rhowch gwybod i ni yn eich ffurflen mynegu diddordeb.
Mae hefyd angen i ni wybod sut byddwch chi'n gweithio â sefydliadau a phobl eraill yn eich cymuned ac yn ehangach na hynny. Nid yw'r partneriaethau'n rhan ofynnol o'r rhaglen hon, ond o'n gwaith ymgysylltu, clywsom neges gryf o pobl yn teimlo bod angen mwy o gydweithredu. Felly gall hwn fod yn gyfle i wneud pethau wahanol. Da ni'n awyddus i sicrhau bod gan grwpiau sy'n newydd i weithredu hinsawdd y gefnogaeth sydd angen arnynt gan y bobl fwy profiadol. Yn ogystal, ni'n gwybod bod nifer o wahanol weithgareddau ar y gweill yn barod. Felly gall gweithio mewn partneriaeth helpu sicrhau bod prosiectau'n ategu pethau eraill sy'n digwydd. Ond does dim angen i chi cael profiad o weithredu hinsawdd i ymgeisio, ond argymhellwn yn gryf eich bod yn gofyn am gymorth gan pobl profiadol i helpu gyda'ch syniad. Enghraifft, gall hyn olygu gweithio mewn partneriaeth a sefydliad eraill i helpu ddylunio a chynnal gweithgareddau. Gallwch chi hefyd yn gweithio os yw eich sefydliad yn brofiadol mewn gweithredu hinsawdd. Ond dylech dangos sut rydych chi wedi ymgysylltu yn ystyrol a gymuned lle rydych chi'n bwriadu cynnal y prosiect, a dangos hefyd sut fydd y gymuned yn helpu cynnal a rheoli'r prosiect. Byddwn ni'n cefnogi ceisiadau llwyddiannus gyda phecyn cymorth gwerthuso, a fydd yn cael ei ddatblygu fel rhan o'r gwasanaeth mentora, ond yn y cyfamser, gallwch cael y holl welediadau diweddaraf a ddysgu o'n hinsawdd, a gallwn ni rhannu'r ddolen hwn yn y sgwrs hefyd. Da ni'n disgwyl y bydd gan ceisiadau cryf, canlyniadau uchelgeisiol, ond yn cyfeiddadwy sy'n bodloni tair blaenoriaeth y rhaglen, a bod dangosyddion y prosiect yn rhoi ymdeimlad eglur o'r hyn a fydd yn cael ei gyflawni bob blwyddyn. Bydd y prosiect yn galluogi pobl nad ydyn sy'n ymgysylltu â gweithredu hinsawdd a hyn o bryd i gymryd rhan, gan ddangos ymgysylltiad rhagweithiol a gymuned a bod cymunedau'n deall pam maen nhw'n gwneud yr hyn maen nhw'n ei wneud, a'i bod wedi cymeryd perchnogaeth dros barhau tu hwnt i'r grant fyddwch chi'n cael. Dylai bod gan prosiectau gweithgareddau realistig sydd wedi cynllunio'n dda, a fydd yn arwain hefyd at weithredu a lleihad mewn allyriadau hinsawdd. Ond byddent hefyd yn cynnwys pobl â gwahanol anghenion fel anableddau, gwahanol diwylliannau, rhywedd ac iaith. Bydd gan prosiectau cryf strwythur rheoli eglur a chytundeb partneriaeth sy'n nodi perthynas a chyfrifoldeb pob partner. I ni hefyd yn disgwyl gweld monitro yn cael ei gynnwys yn y dluniad prosiect a bod gan ymgeiswyr gynlluniau eglur am werthuso ei waith a'i rhannu rhag eraill, a fod parodrwydd i weithio a'n gwerthuswyr ni hefyd. Felly, na i nawr droi i'r ochr fusnes a sut ydych chi yn gallu ymgeisio am y rhaglen. Mae'r rhaglen yn defnyddio proses asesu 2 gam. Gallwch ymgeisio trwy defnyddio ein ffurflen mynegu diddordeb cam 1 ar-lein, a mae hwnnw i gael ar ein gwefan. Mae'r ffurflen yn galluogi chi gadw eich cynnydd fel nad oes rhaid i chi gwblhau mewn un tro, ond cofiwch fod y dyddiau cau ar gyfer mynegu diddordeb yn 5 o'r gloch a dydd Iau 12 o Gorffennaf 2022. Pan fyddwn ni wedi derbyn eich ffurflen mynegu diddordeb, falle fyddwn ni'n cysylltu â chi i ofyn cwestiynau pellach am eich sefydliad a'ch prosiect, a hyn hefyd ydych chi'n gobeithio ei wneud gyda cyllid. Yna, byddwn ni'n defnyddio eich ffurflen mynegu diddordeb a gwybodaeth eraill ydych chi'n rhoi i ni i wneud penderfyniad am ariannu eich syniad. Ni'n bwriadu dweud wrthych os ydych chi wedi bod yn llwyddiannus i fynd ymlaen i'r cam nesaf o fewn pythefnos o gyflwyno eich ffurflen mynegu diddordeb i ni. Felly, os ydych chi'n disgwyl bod i ffwrdd yn ystod y pythefnos yna yn dilyn eich cyflwyniad, rhowch gwybod i ni a rhowch gyswllt arall. Fel gallwn ni siarad â rhywun arall ynglyn â'r penderfyniad a dim cael unrhyw oedi. Os ydych chi'n cael eich gwahoddi yn geisio i gam 2, byddwch chi'n derbyn e-bost gennym gyda ddolen unigryw i'r cais llawn. Os nad ydych chi'n llwyddiannus, byddwch chi'n derbyn e-bost gydag adborth am y rheswm dros ein penderfyniad a ffyrdd posibl o gryfhau eich cais. Gallwch hefyd ail-gyflwyno ceisiadau sy'n ystyried unrhyw adborth fyddwch chi wedi cael erbyn y dyddiau cau.
Felly, fel y dwedon ni yn y sleid flaenorol, byddwch chi'n derbyn dolen unigryw a fydd yn mynd â chi i'r ffurflen gais fel ffurflen cam 2. Gallwch chi cadw'r cynnydd wrth i chi fynd ymlaen. Y dyddiau cau yw 5 o'r gloch a dydd Iau, 22 o Fedi. Bydd angen chi amser hynna cyflwyno canlynol i ni erbyn y dyddiau cau, sef y ffurflen gais, cyllideb prosiect, cyfrifon blynyddol, cytundeb partneriaeth os yw hynny'n berthnasol, dogfen llywodraethau sefydliad, rhestr wirio tir ac adeiladau a ddogfennau ategol os yw hynny'n berthnasol, ac hefyd dogfennau cerbyd hefyd os yw yn berthnasol. Fel y gallwch chi weld, mae yna llawer o waith yma i chi wneud, felly byddwn ni'n craffu'n eithaf trylwyr yn ystod y cam mynegu diddordeb i osgoi gwastraffu amser chi. Dim ond y ceisiadau cryfaf bydd yn cael eu gwahodd drwyddo, ond does dim angen iddyn nhw fod yn berffaith, ond mae angen i ni cael ymdeimlad cryf y byddent yn cyflawni blaenioraethau y rhaglen. Mae'n llawer o waith yn enwedig i grwpiau sy'n llai gyfarwydd â gweithredu hinsawdd, felly dyma rheswm arall dros annog partneriaeth. Peidiwch ag anghofio hefyd meddwl am gymorth daliadau. Byddwch yn ymwybodol hefyd bod rhai mathau o brosiectau fel ynni, tyfu bwyd, manwerthu a gweithgareddau masnachol yn gallu dod o dan y gyfundrefn gymorth daliadau, sydd wedi disodli cymorth gwladwriaethol. Byddwn ni'n gofyn bob sefydliad wedi meddwl am hyn ac yn derfydol wedi ceisio cyngor am os fyddai y prosiect yn dod o dan y gyfundrefn cymorth daliadau hyn cyn rhoi cais i fewn i ni. Ar ôl i ni dderbyn eich cais, efallai fydd swyddog arian yn cysylltu i drafod eich cais ymhellach eto. Yna byddwn ni'n defnyddio gwybodaeth a rhoddwyd yn y 2 gais a unrhyw gwybodaeth arall da ni wedi gofyn am i wneud penderfyniad am ariannu eich syniad. Bydd penderfyniadau ariannu'n cael ei wneud gan banel a byddwn ni'n e-bostio penderfyniad allan i chi erbyn dydd Gwener 10 o Chwefror 2023. Bydd y rhaglen yn wneud grantiau o hyd at 350,000 i brosiectau hyd at 5 mlynedd. Gall y rhain fod yn refeniw neu gyfalaf neu'n gymysgedd o'r ddau. Gall yn ariannu cyfanswm cost y prosiect neu gall prosiectau cael eu hariannu'n gyfatebol. Gallai costau cymwys gynnwys staff, treiliau gwirfoddolwyr, hyfforddiant, costau gwerthuso, prynu, adnewyddu neu ddatblygu tir neu adeiladau, costau cerbyd trydan neu gostau offer mawr. Peidiwch ag anghofio os ydych chi yn ymgeisio am costau cyfalaf i ddarllen ein canllawiau a dir ac adeiladau ac archebydau trydan ac i gyflwyno dogfennau ychwanegol gyda'ch cais. Fel gyda'n holl rhaglenni, ni allwn ariannu y pethau canlynol sef alcohol, gwneud elw, gweithgareddau statudol, gweithgarwch gwleidyddol neu grefyddol, a neu talu rhywun arall i ysgrifennu eich cais. Rydym wrthym boddau i fod yn helpu yn y maes hwn ac yn edrych ymlaen â llawer o syniadau gwych. Rydym yn gwybod bod newid hinsawdd yn bwysig i bobl ac mae'n ymwneud ag alluogi rhagor o bobl i wneud hyn. Mae'n ymwneud ag adeiladu momentum, newid ymddygiad, galluogi cymunedau nad ydynt wedi ymgysylltu cymaint nawr. Mae'n ymwneud â thynnu rhwystrau ac felly llai am berffeithwydd, ond i rhoi cynnig arni a chanolbwyntio wirioneddol ar newid hinsawdd. Cyn i ni fynd i'r cwestiynau, hoffwn ni hefyd dynnu'ch sylw at y cymorthfeydd ariannu rhithiol da ni yn hyrwyddo ar ein gwefan. Bydd rhain yn ei cynnal ar y dyddiau yma. Mae un dydd Llun nesaf, 30 o Fehefin, a wedyn y dydd Mawrth wythnos wedyn 21 o Fehefin yn y bore. Ac hefyd na fyddwn ni'n gallu ateb unrhyw cwestiynau sy'n benodol i prosiectau heddiw. Os hoffech chi cael rhagor o wybodaeth neu drafod syniad am brosiect yn fanylach, gallwch drefnu fynychu un o'r cymhorthfa ariannu rhithiol ar dyddiadau hyn, neu rhoi galwad ffôn neu e-bost i ni hefyd. Mae gennym y pwyntiadau hanner awr un wrth un gyda swyddogion ariannu sy'n gweithio ar rhaglen, naill ai'n Saesneg neu'n Gymraeg,
A gallwch chi hefyd drefnu apwyntiad drwy anfon e-bost at ein cyfeiriad Camau Cynaliadwy Cymru, a byddwn ni'n nodi hwnnw yn y sgwrs hefyd. A dyna diwedd y cyflwyniad, a nhw'n ni nawr agor fyny am unrhyw cwestiynau. Os oes unrhyw cwestiynau da unrhyw un? Hei, Catrin? Hi, Hi. diolch am y cyflwyniad. Oedd o'n, ddiddorol ofnadwy. Allwch chi sôn chydig bach mwy am pwy fysa'n cael gwneud cais? So mae'r un fath a gyda grantiau ni i gyd, mae rhaid fe fod yn mudiad sydd yn constituted, so gallith fe fod yn, mae rhaid fe fod yn ddielw, ond gallith e hefyd fod yn cyngor cymuned hefyd. So so mae rhaid fe fod yn mudiad sydd yn constituted. OK, diolch. Sorry, gen I cwestiwn? Dwi'm yn gwybod lle mae'r llaw. Sorry. Mae'n iawn. Tracy, dwi gweithio i Lysen ar enw'r partneriaeth awr agored. OK, ie. Da chi'n edrych am partneriaethau, ta jyst neu fedrith un mudiad mynd am yr... Gallith fe fod yn, gallith fe fod yn just un mudiad neu partneriaeth. Does na ddim, mae dewis fyny i chi, ond mae belled y partneriaeth, os oes na falle mudiad arall sydd â fwy o experience, mae belled a beth ni chi'n neud, falle fydd gweithio mewn partneriaeth yn well, ond fe gallwch chi just rhoi e fewn mewn mudiad chi'ch hun hefyd. Diolch. Dim cwestiynau, mae rhaid bod y cyflwyniad wedi ateb nhw gyd. Greta? Haia, diolch am y cyflwyniad. Ydyn ni'n gyfrestru ar gyfer yr sesiynau cymorth ariannu rhithiol? Sut ydych chi'n neud? Nw'n ni rhoi gwybodaeth ynglyn â e-bost hynny, os wyt ti'n gallu rhoi manylion yr e-bost fewn yn y chat i ni. A wedyn gallwch chi ddanfon e-bost neu ffonio, a wedyn fydd hynny'n gallu bwcio chi fewn i siarad â, siŵr fod fi os ywch chi'n siarad Cymraeg. Iawn, diolch. Yeah. Diolch hynny. Unrhyw un arall â cwestiwn? Nw'n ni rhannu y cyflwyniad gyda pawb ar ôl y digwyddiad. Fydd e hefyd ar ein safle we ar ôl y digwyddiad. Eifion, oes cwestiwn i gael gyda chi? Wedi bod chi ar mute? Ydych chi'n gallu rhoi yn y chat os na ydych chi'n gallu... Mae'n gallu clywed chi. Fel o'n i'n gweud, fydd y cyflwyniad fyny ar ein safle we yn ystod y dyddiau nesaf, ac hefyd mae hynny wedi rhannu y gwybodaeth ynglyn... OK. Hynny di rhannu gwybodaeth ynglyn â safle we, a mae holl gwybodaeth a hynny mae belled a bwcio fewn slot gyda ni i siarad am brosiect yn bellach. OK.
Ac fi'n siŵr fydd fwy o cwestiynau yn dod unwaith fyddwn ni wedi cwblhau, ond Could I just, sorry to ask in English, but it was just a quick one. Are you interested, participants, in having addresses from English-speaking groups from the other session who attended to the English language one, but obviously have offered to share as well? It's up to you if you want those as well, but obviously they were English-speaking groups. Gweld bod y link yna ddim yn gweithio. Ni drio eto gyda. Yfe link gwefan? Ie, angon, fi wedi rhoi link. Dim problem. O'n i'n mynd i Ie. rhoi yr e-bost eto hefyd. Ie. Na i wneud nawr. Ddrwg gen i am Ie. hynny. Fi'n credu dyle link yna weithio rwan. Hwn yn mynd â chi at y tudalen Cymraeg o safle we. Okay. Os nag oes unrhyw cwestiynau bellach, wnawn ni, fel nes i sôn, wnawn ni rhannu'r cyflwyniad ag y holl gwybodaeth a manylion cyswllt drwy e-bost i chi gyd yn ystod y dyddiau nesaf, fel bod rhywbeth i fynd yn ôl ato. Okay, a diolch yn fawr iawn. Okay.